Siema, cześć. I fans faworyt. Nie z tej strony. No dobra, jedziemy z drugą saszetką. Jest tutaj Elita Van Dijk'a, International Star. Nie znam gościa, ale dobra. Jordi Ani, Joshua Kimmich, Eduardo San z Boca Juniors i Wonderkid, którego mi brakowało, Curtis Jones. Czekajcie, biorę kolejną saszetkę z jakimiś długościami i z czekaj, dobra, jest ten też mi brakował. International Star i bazówki. Nie będę czytał, bo to nie obchodzi mnie za bardzo te bazówki. Nie tu, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu i teraz tu. No. Czekajcie. Zaraz wam pokażę. Tylko troszeczkę tworzę. Widzę, że jest rarka. Jest rarka. Jest to Mats Hummels. Oczywiście mam wszystkie rarki, ale fajnie. Rarkę sobie odłożymy tu. To jest tak naprawdę, która strona będzie miała lepsze rarki, bo na stówę będą dwie, bo to było wyciągane. Jest kolejna rarka i druga powtórka Pogby. Czyli chyba ta strona ma lepszą rarkę i tu są tego modelki, mi brakowało. Aha. Teraz tu. Czekajcie, pakuję sobie saszetkę. I tu już widzę, że jest klub. A tym klubem jest Corinthians. I Corinthians znowu, ponownie, to może damy o tak. O, kolejny klub, tym razem klub Ameryka będzie. O taki fajny klub. Ten puchar mam. I teraz, czekajcie, jest Corinthians, czekaj. Corinthians, o, dobra, i Rashford. Też Wonderkid i Jose Gimenez. I to było z tej strony. Tak, był klub Ameryka, tak. Teraz tu idziemy. Jest kolejny klub, chyba tak, prawie jest Bayern Monachium, mój ukochany klub. Pozdrawiam kibiców Bayernu Monachium, Diego Costa i jakiś Andres Onana, no i bazóweczki i 3 pomocników, chyba tego mi brakuje, ale nie wiem, nie chyba. Dobra, nie pamiętam, to było z tej strony. Teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czyli, o, zaczęta paczka. No patrzcie, no zaczęła się sama, no patrzcie, sama się zaczęła, ja tego nie dotykałem. Ja przysięgam, że tego nie dotykałem. No, już mi się źle otwiera. Dobra, jest klub N-Country. Tak. Ostrość, halo. Ostrość, czekaj. O, dobra, złapało ostrość. I FIFA World Cup History. Na limitkach, a tutaj Henderson, chyba mi go brakowało. Haaland, no, ostrość, dobra. Pavard, go na pewno mam. I Lukaku, chyba go mi brakowało. To było tu.
Czekajcie, teraz jest saszetka z Dybalą. Dobra, nie będę wam pokazać. Limitki pokażę wam na końcu, w sensie limitki z osób. Będą 3 limitki już to. Alvaro Morata, no, ostrość, dobra. Ten, oto pan. Czekajcie. Dobra, spoko. Michał. Luis Suarez. O. Tytan. To jest Sebastian jakiś tam. Dobra, nie będę czytał. I to trio już mam. Dobra, teraz o tutaj będzie saszetka. Tak, nie, tak, teraz czekajcie. 2, 4, 5. 2, 4. To nie. To ta saszetka tu i ta idzie teraz. I ta była ich. 2. Czekajcie, raz, 2. Dobra. Te karty były tu i ta saszetka miała. Dobra. Okej. Mauro Icardi. Okej. Gościu z Corinthians. Pavard. I teraz tak. Delaney, Elite. Paulo Dybala. Dominator i Piszczek. To było Time Machine. Dobra, to zacząłem saszetkę, więc już jest! Jest i on! Polak Robert Lewandowski jest mistrzem Polski. Oczywiście żartuję, ale jest mistrzem Polski. Tu, tak, o, tu, dobra. Corinthians, Bayern Monachium, Barcelona i... Dobra, nie przeczytał tego angielskiego. Ani w ogóle, to była Olympique Marsylia i teraz, dobra, weźmy z dołu saszetkę. A tak zobaczyć. Okej. Tu jest Fans Trio, którego chyba nie mam, więc fajnie. Maguire i... No to już tu wpadało, ale może... Dobra. Barella. O tu. Dobra, Lopez i Lukaku. Drugi raz mi w tym odcinku wpadł. Dobra, a tego sobie weźmiemy tak. Nie wiem, tego sobie weźmy. O, tu widzę, że ktoś, kogo nie mam, ale nie na rarce, bo rarki wszystkie mam, więc... O, tu. Są 3 limitki, więc fajnie. Thomas, Carreira i Byrki, którego nie mam. Czekaj, Dybala, to weźmy Dybalę i potem Dybalę sobie zostawimy. A jeszcze miałem wam pokazać. Czekajcie, tak oto wygląda rozkład. Fans zawsze będzie w paczce. Stary 1 na 2 paczki. Ostrość. Dobra. Power 1 na 3, Gold 1 na 4, Top Master 1 na 14, a Invisible 1 na 50. Więc jest ktoś, kogo nie mam, widzę, wiem, że nie mam. Dobra, oby to nie był ten. Dobra, jest fajnie, bo oczywiście wpada mi. Tu jest Pogba, to było z tej strony. I właśnie patrzcie, źle ucięte chyba, bo to by normalnie było świecące, a to jest źle ucięte. To jest źle ucięte, po prostu.
i bazóweczki. Corinthians, George Finlandu, Liverpool, Olympic Marsylia. Chyba tego nie mam, ale nie wiem. I Wonderkid, Ryan Dolly. Dobra. A tutaj sobie Dybala zostawimy na koniec, a tu jest Suarez. Tutaj sobie Suarez zostawimy sobie na koniec. Nie będę wam pokazywał. Czekajcie, będę mogła otworzyć. Okej, nie widziałem tej karty pierwszej. Dobra. Thibaut Courtois. O, pyk. O, coś, halo. Czekaj. Okej, bo resztę mi zabiera ostrość. O, pan Gabriel Jesus. Ostrość. Czekajcie. No. Dusan. Tadić będzie... Miałem to, ja to niedawno trafiłem. O, ostrość. O. I Sergio Busquets. Fans favorite. Jeszcze dzisiaj będę nagrywał uzupełnienie albumu. Tutaj bierzemy Suareza, a tam weźmiemy zaraz Dybalę. Dobra. Sancho. To było z tej strony. Azart, ostrość. Dawid Alaba, halo. Dobra. I teraz będzie klub Barcelona, halo. O, jest. I to chyba też mam. Ale okej. I teraz będzie pojedynek Dybala kontra Suarez. Dobra. Tu już widzę pierwszą nitkę. I widzę, że są dwie, ale wam ją pokażę. A tą drugą... O, cyk. No łap ostrość, łap. Okej, tak. I tu jest... Czekaj, to jest ile? 19, koła, brakuje mi 21. Ale o co chodzi? Jest! Zostawiliście tą łapką mnie. What? Czemu jeszcze nie zostawiliście suba z dzwoneczkiem? No dobra, i tej piłeczki nie miałem. Tej piłeczki o to nie miałem tego, więc super, że mi wpadło. I teraz Dybala i limitki odkładamy tutaj. O, tu, albo tu bardziej. I lecimy dalej. Dobra. Limitki nas tylko interesują. Bazówki sobie... bazówki w sumie pokazuję wam tylko o tak. Pstryk, pyk, Mbappé między innymi. No, dobra. I teraz 3 są limitki, więc będzie ciężko, ale pyk. Fans faworyt będzie tu. Thomas Müller, Power. Tu i Frankie de Jong. Tu. I tu sobie bazówki szybko przelecimy. Pyk, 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 pyk i 3 limit. Więc okej. Dobra, to skończmy na napastniku. Zacznijmy od obrońcy, a obrońca to ten pan. Okej. Milner. Czyli jest Fans, Star i tu będzie Power. Tego gościa chyba nie miałem. No. I to był... To było na tyle. Siemanko.